Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog niam Tooj Pheej Thoj Paj Nyiag xeem Vaj na. Kuv yuav los hais txoj dab neeg no, txoj dab neeg no tuaj ntawm kuv ib tug niam tais tuaj, nws piav rau kuv tias thaum ub lawv nyob rau Tuam Phwv Lis. Lawv lub teb chaws Tuam Phwv Lis ntawd mas tseem qus qus, tseem muaj muaj dab muaj tsov es hloov hloov neeg ib yam li lawv hais dab neeg ntawd no na. Ces txawm muaj ob niam txiv ces nkawd ua ib daim teb, ces xyoo ntawd nkawd ua daim teb ntawd ces txog lub niag caij es dob dob nplej lawm no na, txog lub caij dob dob nplej ces tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, koj niam, maj maj dob nplej li, koj ua laib tshais siav no ces koj mam li ev lawv qab tuaj es kuv ua ntej lawm es kuv no ua ntej mus dob nroj mus dob nplej no mog. Koj ua laib tshais siav no ces koj mam lawv qab tuaj. Ces tus niam tias, aw, ua li os koj txiv, kuv ua tshais siav kuv mam ev lawv qab tuaj, koj maj los koj ua koj ntej. Ces tus txiv txawm pais lawm. Tus niam txawm ua tshais siav ces tus niam mam lawv qab, ces tus niam mus txog pem luag teb ces tus niam txawm hu rau tus txiv hais tias, koj txiv, kuv ev laib tshais tuaj lawm es los wb noj tshais tag wb noj mov tag wb mam ob leeg mus ua. Ces tus txiv tias, aw, ua li os koj niam, kuv tuaj ntev kawg tshaib plab kawg tiag. Ces tus txiv los ces ob niam txiv ntawd mam li noj mov tag ces ob leeg mam mus ua tsaus ntuj ob leeg mam los tsev. Tag kis los tus txiv rov qab hais ntawd rau tus niam. Ces tus niam no mam lawv qab tuaj, tus txiv yeej ua ntej tuaj lawm thiab, tuaj txog qub pheej hu li qub thiab no na. Ces no rov qab los noj mov tag ces ob tug mam mus ua teb ib hnub tsaus ntuj ob tug mam rov qab los tsev thiab. Ces pheej ua li ntawd ces ua ua tau ob peb hnub ces txawm los rau muaj ib hnub no na. Ces tus niam txawm zoo nkaus li sawv los yeej muaj ntsis nkees ces txawm sawv tau lig lig. Ces tus txiv ntsia ntsia, cas tag kis no zoo nkaus li kuv tus poj niam muaj ntsis nkees ne, yog ua cas ne, zoo nkaus pheej tsis tshua muaj siab yuav mus npaj tshais noj li. Ces tus txiv txawm tias, koj niam, koj npaj laib tshais koj mam lawv qab es kuv rov qab mus ua teb os. Ces tias ua li os. Ces tus txiv txawm tuaj lawm. Tus niam rov qab ua laib tshais siav ces tus niam mam li lawv qab tuaj no na. Ces tus txiv twb tuaj ua teb ntev, ces tus txiv tshaib tshaib plab lawm. Ces tus txiv lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm tias cas tag kis no zoo nkaus kuv tus poj niam nkees luaj ne. Tsam los yog muaj dab tsi, muaj teeb meem dab tsi rau kuv tus poj niam los yog ua cas, ces tus txiv yeej xav li no twj ywm rau hauv nws lub siab. Ces tus txiv nyob nyob ces tshaib plab dhau ces tso tseg no tso mus nyob tos tus poj niam xwb txhob ua teb lawm, ua tsis tau teb lawm. Tus txiv thiaj li los mus nce ib lub niag pob ntoos, lub niag pob ntoos ntawd mas thaum luaj teb ntawd hauv hauv paus no loj loj lawv ntov tsis laib no na, ces lawv txawm tuam yaj choj nce mus rau puag saum qhov me aiv ces lawv mam li mus ntov puag saum qhov me aiv saum hauv xwb, ces lub pob ntoos ces siab siab heev, ces nyob ntawm lub tsev ntawd nram hav me ntsis xwb no lub pob ntoos ntawd. Ces tus txiv thiaj li nce mus nyob puag saum lub pob ntoos ntawd ntsia ntsoov rau tom ncauj ke. Tom ncauj ke ntawd mas tuaj tshwm rau ntawm ntug teb xwb no nkawd txoj ncauj ke na. Ces no hauv lub nyuag ntug teb uas txoj niag ncauj ke ntawd mas txawm muaj ib lub niag kwj ha qhuav nyob rau ntawd, ces ntawm qab ke uas lub niag kwj ha ntawd ces txawm muaj ib tsob ntoo loj loj no na nyob rau ntawm qab ke. Ces ua cas tus txiv ntsia ntsia ib pliag cas saib sab tid na has cas tus niam tuaj txog sab tid. Ces nws twb pom tus niam tuaj txog sab tid ces tus niam txawm tuaj ploj rau hauv kwj ha cas tuaj ntev tsis pom tus poj niam tuaj tshwm li. Ces nws lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm tias, Ub, tag kis no kuv tus poj niam nkees nkees es zoo nkaus li nws twb tsis muaj siab ua dab tsi li, cas tuaj ploj ntev ua luaj hauv lawm, yog kuv tus poj niam tuaj xwb no yeej tsis ntev npaum li no. Tej zaum yeej muaj teeb meem dab tsi rau kuv tus poj niam hauv lub kwj ha hauv. Xav zoj tias yuav los xav zoj tias kav liam, ntsia twj ywm seb zoo li cas. Ces nws ntsia twj ywm ces tuaj lawm ntev ces mam pom tus poj niam tuaj tshwm tom ntug teb no na. Ces nws ntsia tus poj niam cas tus poj niam me me aiv lawm no, tab sis tsis yog tus poj niam no, yog tus poj ntxoog no. Ces tus poj niam tuaj txog hauv ces ntshe tus poj ntxoog nyob hauv tos no na. Ces txawm tos tos ntshe tus poj niam tuaj txog ces txawm muab tus poj niam mooj ces muab tus poj niam cev ris tsho ntawd hle hnav. Ces txawm muab tus leej niam ntawd ev mus pw, mus ib rau nram tsob niag qab ntoo loj loj nrad ntag. Ces tus poj niam tsaug tsaug zog ces muab tus poj niam coj mus ib rau nrad lawm ces nws txawm los muab lub kawm ev, ces nws thiaj xa mov tuaj rau tus txiv noj. Ces nws tuaj txog ntawm qhov chaw tus niam niaj tag kis tuaj es hu tus txiv ntawd ces nws txawm hu no, Koj txiv, los noj mov, tag kis no es zoo nkaus kuv nkees nkees es kuv tsis muaj siab ua es kuv ua qeb qeeb es ntshe lig lig es koj tshaib tshaib plab es los noj mov es wb noj mov tas wb mam ob leeg mus ua no, ib yam li tus niam niaj hnub tuaj es tus niam hu nws no na. Ces tus txiv txawm tias, aw, ua li os koj niam, kuv twb tshaib tshaib plab hais tiag, laj laj tos koj tuaj kawg es kuv thiaj tsis ua teb lawm es kuv thiaj los nyob saum niag pob ntoo no tos koj koj niam, tsij los no. Ces niag poj ntxoog ntawd ob ruam nram hav no xwb ces ua txoj ntog nrees ces nws ua txoj li lem nws txhais ko taw mob mob lawm. Ces nws txawm ntsaj huj hw huj hw huj hw, ces tias, cas raug kuv txhais ko taw mob mob os koj txiv no mas niam ntsaj no mas ntsaj ntsaj ntsaj. Ces tus txiv tias, ua koj niam, cas koj tsis ua zoo na, es koj yuav ua li koj es raug koj tsam mob mob no. Ces nws thiaj dhia ya ntxiag los txog nqis kiag pob ntoo ntawd poob nthav rau hauv av ces kiag kiag los nthau nkaus tus niam lub kawm ev kiag ces qawm kiag tus niam ces no muab puag kiag los mus rau nram tsev ces tus niam los txog plhuav lub kawm xwb ces tus niam twb hais tias, koj txiv, tsij noj mov, ntshe koj tshaib tshaib plab os no. Ces nws tias, aw, koj niam, kuv yeej tshaib plab tiag tab sis cas koj tsis ua zoo es raug koj txhais ko taw mob luaj li es yog koj tsis noj ces kuv twb tsis qab siab noj thiab ne koj niam, koj tsis zoo es kuv tsis qab siab noj ne. Rau qhov tias ob niam txiv ntawd mas nkawd yeej tseem sib hlub no na. Ces no niag poj ntxoog ntawd niam teb tias, koj txiv, koj tsij noj mog, kuv ntog raug kuv txhais ko taw mob mob es kuv noj tsis qab, ib pliag seb puas ntaug me ntsis no ces kuv noj ces kuv mam noj, es koj tshaib tshaib plab ces koj tsij noj. Ces nws xav zoj tias nws yuav noj tshaib plab luaj no noj, nws xav zoj tias kav liam txhob noj lawm, tsam ib ntsis luag ua li cas rau hauv es yus noj yus pab tsis tau yus tus poj niam lawm, tej zaum tus no txawv dhau lawm yeej tsis yog kuv tus poj niam lawm. Es xyov yog dab ua siab thiab los ua cas ces nws yeej paub tias tej zaum kuv tus poj niam tuaj txog hauv muaj teeb meem lawm yeej tsis muaj chaw rau qhov twg mus nyob. Yog nws ev mus nyob ces tej zaum nws yeej coj mus nyob rau nram tsob qab ntoo nrad xwb, puam chawj kuv txhob noj. Ces niag poj ntxoog ntawd mas txhib tas zog tias, koj txiv, tsij noj mas, cas koj tsis noj na no los nws tias, koj niam, kuv yeej yuav noj, tshaib tshaib plab yeej yuav noj tab sis mob mob koj txhais ko taw es kuv hlub hlub koj es kuv twb noj tsis qab ne. Ces pheej hais no ces ib ntsis ces ntsaj heev lus heev lus ces no niag poj niam ntawd ua txuj hais tias mob heev lawm no na. Ces nws hais tias, yog mob koj tag npaum no ces cia kuv ev koj mus tsev. Ces noj mov tso mas koj txiv, kav liam tsis noj, koj mob mob kuv noj tsis qab koj niam no. Tab sis tus poj ntxoog ntawd mas nws xav tias nws muab tus niam ntawd hloov li ntawd es nws hnav tus niam cev khaub ncaws lawm. Ces nws muab tus niam coj mus tso rau nrad ces nws los ev lub kawm xa su rau tus txiv noj ces tus txiv coj tus poj ntxoog ntawd mus txog tsev ces mus ua neeb kho, yog nws ua txuj tsis zoo ces nws ua txuj tuag ces nws mam li los muab tus niam ntawd coj mus no nws xav na. Ces no tus txiv thiaj li tsis kam ces tus txiv los muab ev kiag. Koj niam, mob dhau ces kav liam mus txog tsev wb mam noj mov, koj mob dhau ces kuv yeej tsis qab siab noj mov li. Es lub niag kawm su ces muab tso pov tseg rau no tso, cia kuv ev koj es wb mus tsev no ces tias ua li los ua li no ces thiaj li ev ces niag txiv muab ev hlo rau nraub qaum ces niag txiv ob txhais tes khawm nkaus niag niam ces ev kiag kiag los tsev no ces los txog ntua ntawm lub niag kwj ha, niag niam tuaj ploj ntev ntev ntawm nkawd ntug teb ntawd ces cas hnyav hnyav. Ces nws xav zoj tias nws yuav hloov tes, nws xav tias kav liam txhob hloov, hloov tau ces ntshe yus pab tsis tau yus tus poj niam, tsam luag mus ua li cas rau yus tus poj niam. Ces kav liam es txhob hloov no ces nws txawm tsis hloov ces nws ua tiag ev los no ces khiav ceev los txog tsev ces thiaj muab coj los pw kiag rau saum lub txaj ces nws tias koj niam, cas mob koj ua luaj li es koj pw twj ywm no na, es kuv yuav mus hu ib thaj neeb tuaj saib koj es saib koj puas zoo os koj niam no ces tias ua li os koj txiv no mas nws ntsaj huj hwm huj hwm saum txaj xwb. Ob, tus txiv thiaj li dhia ya ntxiag mus hais rau cov kwv tij lauj ces niag poj ntxoog tsis paub, poj ntxoog xav tias ntshe nws mus nrhiav neeb xwb tiag no. Ces nws ya ntxiag mus hais rau nws cov kwv tij ces nws tias nej mus zov kuv lub tsev kom zoo tshaj plaws na, tsis pub ib tug kab ib tug ntsaum tawm li no, nej yeej meem zov kom zoo tshaj plaws na. Yog nej tseem zov tsis zoo nej cia ib tug kab ib tug ntsaum tawm mas kuv tsis zoo siab rau nej kiag na. Ces cov tuaj nyob hauv tsev tham nyob hauv tsev los nyeem muaj ho, cov ho tuaj nyob rau zoov los muaj no na. Ces lawv tuaj zov tsev lauj ces lawv tham tham, yog niag poj niam no mas nim ua txuj ntsaj huj hwm huj hwm nws tsis paub dab tsi li. Tab sis tus txiv twb paub qhov tseeb lawm ces tus txiv ya ntxiag mus txog ntua rau tom tus tij laug ces thiaj mus piav xwm txheej qhia tus tij laug tag nrho ces tus tij laug tias yog ntawd ces wb mus na. Ces nkawd ob kwv tij ces nkawd thiaj li mus. Ces nkawd mus ces nkawd mus txog rau pem ntug teb uas lub kwj ha es tsob ntoo ntawd no ces nkawd mus ncaj qha mus saib nram tsob ntoo no ntuj, tus me poj niam ces muab hle ris hle tsho tag, tsaug tsaug zog yeej tsis hnov dab tsi li. Ces tsaug zog tib tug me qhov muag qi nti ua pa suj soom xwb. Ces tus tij laug hle hlo tus tij laug lub tsho coj los npog nkaus rau tus me poj niam lub duav yav nrad, ho tus me kwv ces nws hle hlo nws lub tsho, tus txiv ntawd hle hlo nws lub tsho coj los rau tus poj niam hnav ces tus txiv cug loo lub nraub qaum ev kiag tus poj niam, tus txiv los yeej loj loj thiab no na. Cug loo nraub qaum ev kiag tus poj niam ces nkawd khiav ceev los txog tsev, tsev yeej tsis deb thiab no ne, nkawd ua teb yeej tsis tshua deb heev thiab no. Ces los txog ntua tsev ces ncaj qha rau tom tus tij laug ces coj mus pw kiag rau hauv tus tij laug thiab tus niam tij lub txaj. Ces tus niam tij ntawd yeej rhuab tshuaj kib paj ces tus tij laug mas txawj neeb thiab no ces tus tij laug nce los tham ua neeb. Ces nws tias niam tij na, koj saib kom zoo na mog, koj saib koj niam ntxawm kom zoo na, es kuv rov qab mus tom tsev lawm. Es no yog hais tias cov me nyuam tsis txawj saib neeb es cov me nyuam los zov koj niam ntxawm na es koj mus saib neeb, ho yog hais tias cov me nyuam lawv txawj saib neeb es lawv saib neeb no ces no koj los zov koj niam ntxawm os, nej txhob nrug na. Ces tias aw ua li. Ces tus niam tij yeej ua li tus kwv hais na, ces tus kwv ya ntxig los txog tom tsev ces tus kwv thiaj li los ntho nkaus tau rab taus zais kiag rau nraum nraub qaum. Ces tus txiv thiaj li ya ntxig mus txog hauv txaj mas, niam poj ntxoog mas niam ntsaj huj hwm huj hwm tias koj niam, es puas zoo os? Kuv twb mus hu neeb los txog koj txiv, cas koj mus ntev luaj li es kuv laj tos koj luaj. Ntshe kuv yuav tsis zoo os koj txiv, es ntshe kuv yuav muab nej cov txiv tub tso pov tseg. Cas koj yuav txom nyem luaj koj txiv, cas kuv yuav hlub nej cov txiv tub luaj. No ces niag txiv tsa hlo rab taus, poj ntxoog mas niam qi muag nti. Txiv tsa hlo rab taus, txiv tib roob taus rau poj ntxoog nkaus pliaj ua nws poj ntxoog tuag tus caws nkoos yuav tuag tuag mus seb. Niag tsov tos lim hiam koj cas koj yuav siab phem ua luaj li. Tuag tsis tuag ua nws tuag kiag mus, koj yuav tuag tuag kiag mus ntag. No ces tus txiv mam li saib zoj ces cov kwv tij dhia nrov ntwg los saib ces ntuj, tus niag poj ntxoog ces tuag caws nkoos luaj niag miv. Ces lawv muab coj los sib faib txhoov ib leeg ib daim ua tshuaj. Ces lawv muab kiag ib daim niag coj mus dai kiag rau tus niag niam ntxawm ntawd coj, tus niam ntxawm ntawd ces mam ua neeb nqis ces, tus tij laug ua neeb nqis ces tus niam ntxawm ntawd mam li nyob ib hnub ib hmo tag kis ib hnub ces zoo nws mam li xeev nws mam meej pem zuj zus ces lawv ua khawv koob ua neeb tej rau ces nws mam meej pem los no ces lawv mam noog ces nws tias nws tsis paub li. Tag kis ntawd ces cas zoo nkaus li nws nkees nkees thiab nws lub zog yeej tsis tuaj ho nws ib ce ces hlauv hlua xwb ua cas nws ua laib tshais siav ces nws yeej paub hais tias lig lig lawm tab sis nws tus txiv tuaj ces nws lam xa su tuaj rau nws tus txiv noj xwb. Ces nws tuaj txog ntawd ces zoo nkaus nws txawm nkees nkees tsaug tsaug zog ces nws cia li zaum ntawm ntug kev ntawd ib pliag tso no has nws cia tsis nco qab lawm. Ces tsim los ces nws nyob hauv nws tus tij laug thiab tus niam tij lub tsev xwb no na. Ces lawv thiaj li muab nws tso rau nws tus tij laug lub tsev xwb ces mam ua ib thaj neeb kho rau hauv tus tij laug lub tsev muab nkawd hloov npe ces ob niam txiv ntawd cia li tsis nyob nkawd lub tsev ntawd ces nkawd cia li los rhuav nkawd lub tsev ntawd ces nkawd mam mus nyob dua ib qho lawm. Ces ob niam txiv ntawd kuj los ua neej nyob laus nkoos lawm thiab kuj muaj hmoo, tus txiv no kuj pab tau tus poj niam lawm thiab nws yog ib tug neeg paub tab nws kuj pab tau nws tus poj niam tsis muaj teeb meem dab tsi rau nws tus poj niam ces nkawd los ua neej nyob laus nkoos lawm no na. Ces txoj dab neeg no ces los xaus li no xwb es thov ua tsaug rau sawv daws. Kuv nyuam qhuav hais tshiab xwb es yog hais tias kuv txawm hais tsis zoo no los thov sawv daws zam lub txim rau kuv, yog hais tsis zoo qhov twg los ho pab qhia qhia rau kuv kom kuv ho txawj hais na. Muaj lus ua tsaug ntau os.